Salocom TV1. Mwaramutse mwese mwebwe muriko muradukurikirana, mwamaze kubibona kuri kamera muri kumwe na Irambona Guinée ku bikorwa bidasanzwe kandi bikomeye cyane. Ndabazaniye umukozi w'Imana, umuvugabutumwa, umuririmbyi, ari mu mugwi bariko barakora ibikorwa bidasanzwe kandi bikomeye cyane. Rero tudatevye, amahoro mutana. Amahoro, amahoro. Ni impore. Ni impore, turashimye. Cyambere ngo ndababwire muraberewe cyane. Asante sana. Yego. Yes, murashobora kuramutsa bariko baradukurikirana, mukababwira amazina yanyu bakabamenya neza n'impamvu twabakiriye. Shalom, shalom, ndabaramukije abariko barakurikirana runo rubuga. Amazina ni Shalome Ikoriviza, nkaba mva mu mugwi wa The Champions Team aho i Gitega. Mwarahezagiye. Wow. Zina rya Yesu bigahunga je sintirigana mu kwizera kari mu ruhande rwanjye ntacyo nzoba. Turi ku bikorwa bidasanzwe kandi bikomeye cyane. Uyu mwaka ni umwaka wo kuja imbere, gutera imbere. Yes, no musi nabatumye ko nka nk'umwagize Champions Team. Mbega Champions Team ko batayizi ni iki? Champions Team ni umugwi usohora indirimbo mpimbazamana, ukorera mu église ya CRG. Ugizwe n'abaririmbyi bashika kuri batandatu, nubwo nyene bamwe bari Gitega abandi batari Gitega, muga ni umugwi ukora ivyo bikorwa cane mu vyerekeye ivugabutumwa ryiza. Yes. Mukora ivugabutumwa mu buhe buryo? Champions Team ubu turamaze kuba tumaze gushira hanze cyane igikorwa cyo gusohora izo indirimbo mpimbazamana, muga nyine turafise n'andi ma projets, kuja kuraba abantu mu bitaro, kuraba imfungwa, kugendera abagowe, gufasha abatishoboye, muga nyene kubera ko ibintu urabizi bisaba uburyo bwinshi, turacari integekanya, bimwe bimwe ntibirashirwa mu ngiro. Yes, benshi canke na twebwe twabamenye kubera igikorwa muriko murakora co kuririmba. Mbega ziriya ndirimbo zifise iyihe ntumbero, ni ubuhe butumwa mugomba gutanga? Intumbero ni imwe gusa, ni ukwamamaza izina rya Kristo Yesu, no guhamagara abantu baze kuri Kristo Yesu. Yego. Mwabonye mukora mu mudiho wa rap. Mbega mwabonye ngaha i Gitega muri intérieur ndetse n'i Bujumbura n'ahandi bavyakira gute? Ibintu vya rap ni ibintu bijanye na génération tugezemo. Rero abajene cane cane nibo bifasha cane, gusa nyene hari nk'abantu baba bakuze usanga bidahezagira ukuntu, muga abajene baravyumva cane kandi barabinezerererwa rwose. Ko ubutumwa ari ubwa bose, twitege ko muzogihindura n'umudiho ukaza ubundi kugira na bamwe bakuze nabo bahezagirwe n'ubutumwa buvuye muri Champions Team. Sinobihakana kuko mugani mwa kino gihe turacari mu bintu vya rap, mugabo tuguma twagura igikorwa, ntitwoguma muri kimwe, tuguma turondeza hose kuko dushaka ko ari bose bashikirwa. Yego. Shalom, umbwize ukuri, nayahe ma challenge mukunda guhura nayo muri Champions Team? Mbega mugeze gusohora indirimbo aho mukorera muri ino ntara ya Gitega, nayo ma challenge muhura nayo? Igitega ica mbere haragoye gukora ikintu ca music. Igitega abantu baho ngo baracarimwo amakodi, ibintu ntibavyumva vy'abanyagitega. Ico ni ica mbere, wumva gukora ikintu abantu batariko baracakira na nkuko wabishaka, yaba ari challenge ya mbere. Hama ikindi, turakenera uburyo, ama dépenses y'ibintu tugenda turakoresha. Hari aho nyene bitugora, hari n'aho bitunaniza, n'igihe usanga nyene n'abadukurikirana aribo bariko baraduca intege ati ibintu vyanyu biracariritse, biracari hasi, muga nyene. Izo commentaires muramuzironka ati ibintu vyanyu wapi? Abanyagitega commentaire ya mbere uzoshaka urabe no ku ma YouTube ni guponda ica mbere, nico bahera kumenya ngo baba bazanye ikaramu itukura gukora. Yes, muravyumva turi kumwe na Champions Team. Shalom ikora ivyiza. None Shalom, ni ikihe kintu mwobwira abantu bariko baradukurikirana, mufatiye ku bikorwa murimwo muri Champions Team? Champions Team ica mbere nobabwira nibadukunde, hama batwitwararike. Ikindi, bahezagira umurimo w'Imana, babibemwo igikorwa, bakibibemwo kugira ngo, kuko hariho qualité tuba dukeneye tutarashikako. Rero mba baduteye intege mu bigaragara. Mu masengesho byodufasha cyane. Hari abadatahura iyo mvugo ngo babibemwo. Tomora mu Kirundi cumvikana, ni gute mubona mwoshobora gushikira za ndoto ziri muri mwebwe? Za ndoto ziri muri twebwe, umurimo w'Imana naho tuwukora ntituwukoresha amasengesho, turawukoresha uburyo, amafaranga, mu majambo yumvikana. Zifana ntizavuye mw'ijuru. Oya. Zasabye uburyo. N'iyi kamera iriko iradukamera. Ni uburyo. Ni uburyo. Rero urumva turakeneye yuko babishiramwo uburyo. Nimba ukunda Shamtos Team, uyereke nyine ko uyikunda, kuko ikintu ukunda uracihebera. Kugira ngo ntiducike intege, turakeneye support yiwawe. Bibamwo tanga uburyo nawe kugira ngo igikorwa kigende neza c'Imana. Yego. Hari akabazo ka nyuma nagomba ndakubaze. Nararonse commentaire z'uko abajene baguma bakorera Imana, ama concert n'iki, mbwa bakibagira ubuzima bwabo kazoza, kubaka urugo, kwiteza imbere mu buzima bwa misi yose. Mbega tuvuge ko namwe n'abo muri kumwe muzohava musanga mwagumye mu vya Champions Team, mwibagirwe imiryango yanyu, mwibagirwe ejo kazoza kanyu? Oya, sinobivuga uko, kuko Champions Team twe twaratanguye, mbwa ntituzi ko ari tuzobimariye. Kandi abantu turiko turakura, turiko turabona iyo tuja. Akarorero, je mpora mbona n'abandi badukuriye nka za MTC bariko baragira ama mariage, barongora. Ikintu cyose urumva kibera igihe cacu. Ma kino gihe turacari mu muhamagaro, tuzogera igihe twumva yuko natwe tworongora, tukubaka ingo zacu, ibi tukabivamo, tukabisigira abandi. Umva. Mumaze kugira mariage muzoca muhera? Oya. Imyaka nyene umuntu arakura. Uko ukura hari ibintu uza uratakaza, wakira ibindi. Turashobora kuhakubwirwa mugani tugasanga ntawamenya. Mugani Champions Team iyo izogumaho, iguma ikora kurya nyene. Uyu munsi abo kwifuza kubashikira no kuganira namwe, mbega bobasanga he? Hari nimero batorako kugira ari vyiyaguye mubandanye mu biganiro? Champions Team, uzi umwe mu ba membre ba Champions Team, urashobora kumucako ukadushikira, canke ukaja muri Eglise CLG. Gitega. Gitega, usanzwe ukora mu nyubako za ex Miparek. Uje ntushobora kutubura, kuko niyo dusanzwe dusengera twese. Canke ukakira nimero yiwanje, ndashobora kuyivuga, ndibaza nisa. Yivuge, ni Ni 67 928 339. Mu Kirundi ni 67 928 339. Hariya producteur azodufasha zishire kuri screen kugira bazibone. Yes, tubwire rero indirimbo za Champions Team abantu bazisangeyo kugira ngo urubuga rubandanye rwaguka, babashigikire mw'ubwo buryo. Champions Team, page yacu yitwa The Champion Voice. Wanditse The Champion Voice kuri Facebook no kuri YouTube, nizo mbuga tuba tumaze gukoresha cyane, uratubona. Tumaze kuba dusohora indirimbo zigera muri zitanu, harimo video zitatu. Wanditse The Champion Voice, uca ubona page yacu, yego. Abantu rero bagire s'abonner, subscribe, bapartage, ma commentaire positif yo kubatera intege, pano kubaca intege. Yes, bakunzi bacu, mwamaze kubyumva rero, twari kumwe na Shalom ikora ivyiza kuva muri Champions Team ikora muri CRG Gitega. Twarababwiye yuko uno mwaka ni umwaka wo gukomeza ibintu, kuvyagura no kubikomeza. Nivyo turiko muri kumwe n'urungano rudacika intege, rutera ruja imbere. Behind camera muri kumwe na Bobo Homi. Tubashimire cyane. Gira ko indirimbo muri we twumve ko ari Shalom nyene wo muri Champions Team. Muri we nahawe izina risha, kugira uwo mwami n'ivyo vy'umugisha, mfise intsinzi nyitubonesha, birahuhuta ariko ntibingwisha. Niwe mana nzima, Imana ikomeye, niwe miringiro rega y'abamizeye. Mbe urumva umugororotsi yahebwe, ntiwo kugwa n'isoni, waramizeye. Aca inzira mu kiyaga, imisozi ngayihindura amataba taba, ntaco ntera ubwoba namba, kuko mpishije mu mababa y'Uwiteka. Aravugavuga ku magufa yumye, bwa bushobozi bukorera muri je, ni wandagije, ni wankikije mu nyonga y'Uwiteka, ubu niho nibereye. Mwavyumvise rero, nyarukira ku rubuga rwa YouTube mwandike Champion. Voice. The Champion Voice. The Champions Voice. Yego. Yes, muca mubona indirimbo zabo, mugire subscribe ndetse na share kugira ngo zibone zishika kure, urubuga rwabo rukwize 10 000 omwe. Sawa sawa, rero mwari kumwe na MC Gile aka Urunganwe ruja imbere, rutera imbere. Hariya nye behind camera Bobo Homi, Imana imugire neza. Mugumane na Champions Team, mwarahezagiwe cyane, merci. Merci. Salocom TV 1.